Kalau motor matic teman-teman tiba-tiba tidak bisa di starter, jangan langsung divonis dinamonya rusak atau akinya soak. Pertama kita cek dulu speedometer dan klakson. Jika nyala berarti aki dan sekring aman. Lanjut buka jok, cabut bendik starter atau relay starter. Jumper, soket kabel yang ke dinamo starter. Oke, dinamo aman. Lanjut cek bendik starter menggunakan power supply 12 volt atau menggunakan aki. Oke, masih normal. Pasang kembali bendik starternya. Terakhir dapat dipastikan problemnya ada pada tombol starter atau switch pada rem atau switch pada standar samping. Kalau masih belum bisa juga di starter, jual aja Beatnya, beli Supra batok getar.